Skucha na kaminda pa kinan ku konhuntamente ku Speed boso a bisa over di e ploegennan tambe. Anto mi kier a informá komunidat pasobra dia 26 di desèmber boso propio medio a señalá tambe ku e Santa Ana Oranjestad práktikamente e siudadanonan no por bishitá e kèldernan di I nos a famia. informá ayera ku nan ta drechando. Sí, a dura 2 dia, ayer i awe e ploegnan ku resientemente a wòrdu realoká pa BCI a tackle esaki. Dus loke nos a hasi ta mirando e situashon finansiero, nos a mira di Selimar, nos a mira oportunidatnan tambe unda nos por yuda. Anto a keda un total di e 55 ploegnan ku tabata na Selimar, 40 a keda na Selimar, 6 a bai pa Bureau City Inspector, 3 a bai pa Santa Rosa i 4 a bai pa FPNA. I di e forma akinan nos lo tackle e areanan tambe rònt di Aruba pa zòrg pa nos por mantené nan limpi i e último biaha ku segun mi e Santana na Oranjestad a wòrdu hasí limpi segun BCI ku nan a hasi el anto tabata òktober 2021 i awor ki nan lo bai yega na palabrashonnan pa wak mirando ku nan ta kai bou di land. Normalmente ta DOW ta hasi esaki pero si ta BCI su ploegennan mester bai asumí responsabilidat nan ta kla pa hasi esaki tambe. Dus e ploegennan ta bai yuda nos tambe zòrg pa garantisá ku nos por tene Aruba limpi. Dus esei tambe mi kier a bisa ku ta tareanan ku nos a asumí i nos lo bai wak e ploegnan hopi mas aktivo den áreanan ku hopi biaha ta nos ta enkontrá desperdisio. I mi mester bisa Patrick ku tin hopi hende ku tin mal kostumber ku ta dump e desperdisio unda ku nan kier, mirando ku dump di parkieterbos desde ku Selimar tabata den sergeants van betaling no tabata habri mas riba djadomingo. I esaki ta kosta tambe kombersashonnan ku e kompanianan di sektor privá ku ta asumí pa hasi e tarea akinanan pa wak si nan tambe por ahustá nan orarionan pa habri riba djadomingo ora ku mayoria hende ta hasi nan kola limpi ku nan tin un lugá pa depositá nan desperdisio. Dus e kambionan aki ta bai tuma lugá den e lunanan nos dilanti.